Pesalome ya bolekgolo, 40. Kopo ya phemelo mo baikeping. Pesalome ya ga Dafita e kwaletsweng mo Pedisi. Morena, nkgolole mo bathong ba ba bosula, o mpoloke mo banneng ba ba bodipa, ba ba kanyang dilo tse di bosula mo pelong, ba tsosa ntwa ka malatsi otlhe. Ba itoditse diteme, ba tshwana le dinoga, botlhole jwa lebolobolo bo mo maganong a bona, sela! Morena, mpoloke mo diatleng tsa moikepi, o mphemele mo banneng ba ba bogwama, ba ba ikaeletseng go ntigela lengopeng. Baikgantshi ba mphitlhetse mutlwane le serai, ba mpetse letloa fa thoko ga tsela, ba nthaisitse ka seru, sela! Ke buile le morena kare, o Modimo wa me, morena reetsa lentswe la mekokotlelo ya me. Modimo morena, wena thuso e thata ya me, ke wena yo femelang tlhogo ya me ka letsatsi la tlhabano. Morena, o seka wa dirafatsa dikeletso tsa moikepi. A maano a o a logileng a se kgonege. Ba ka tla ba ikgodisa, sela! Fa ba ka tsholetsa ditlhogo tikologong ya me, a tshenyo ya diteme tsa bona e ba khurumetse. A morena nesetse magala mo go bona, a ba digele mo molelong, mo bodibeng, gore ba seka ba tlhola ba tsoga. A monna wa puo e bosula a seka a tlhomama mo lefatsheng. Monna yo botipa a tlalelo e moleleke gangwe le gape. Ke a itse fa morena a tla emela kgang ya motlalelwi le tshiamelo ya mohumanegi. Ruri, basiami ba tla leboga leina la gago, ba nnete ba tla ga fa pele ga gago. Pesalome ya bolekgolo, 41. Kopo ya go sa tseneng mo thaelong le mo pogisong. Pesalome ya ga Dafita. Morena, ke a go bitsa, itlhaganele, o tle go nna. Utlwa lentswe la me, fa ke goela go wena. A thapelo ya me e nne jaaka maswalo fa pele ga gago. A tsholetso ya me ya mabogo e nne jaaka tshupelo ya maitsiboa. Morena, beela molomo wa me tiiso. Lebelela mojako wa molomo wa me. Se sokololele pelo ya me kwa selong se se bosula, go dira ditiro tsa boikepo le banna ba ba dirang bosula. Me a ke se je monate o ba o jang. Mosiami a ka ntitaya, ke ka lorato. A ka nkwatlhaya, ke lookwane lwa tlhogo. Tlhogo ya me ga ikitla e logana. Le fa go ntse jalo ke rapela ka ntlha ya masula a bona. Fa batlhodi ba bona ba digwa mo makgotlong, ba tla utlwa mafoko a me, fa e le a monate. Marapo a rona a gasagasegile fa mojakong wa felo ga baswi, jaaka fa motho a lema, a gagola lefatshe. Gonne matlho a me a lebile wena Modimo morena, ke batla botshabelo fa go wena. Se ntshe mowa wa me mo nameng. Mphemele mo thateng ya segole se ba nthaisitseng ka sona le mo dirung tsa ba ba dirang bosula. A baikepi ba wele mo lemeneng la bona botlhe mmogo, mo ga nna ke fetang ke falola.
Pesalome ya 142, thapelo mo pogisong e thata. Sefela sa thuto sa ga Dafita fa a na le mologageng. Thapelo. Ke goela moreneng ke tlhatlositse lentswe. Ke lelela boitshwarelo mo moreneng ke tsholeditse lentswe. Ke tshololela selelo sa me fa pele ga gagwe. Ke bega tlalelo ya me fa pele ga gagwe. Fa ke nyema moko, wena o itse tsela ya me. Ba mpetse serai mo tseleng e ke tshwanetseng go e tsamaya. Ke lebile ntlheng ya letsogo le le jang. Ke fitlhela go sena ope yo nkitseng. Botshabelo jwa me bo ile. Ga go ope yo mpotsang bophelo. Ke goela kwa go wena morena ke re. Ke wena botshabelo jwa me le kabelo ya me mo lefatsheng la baphedi. Ela selelo sa me tlhoko, gonne ke koafetse segolo. Nkgolole mo babogising ba me, gonne ba mpheta ka thata. Ntshe mo kgolegong gore ke galaletse leina la gago. Basiami ba tla ntikanyetsa fa o ntirela molemo. Pesalome ya 143. Dafita o kopa gore ya gololwe ka bonako mo babeng ba gagwe. Pesalome ya ga Dafita. Utlwa thapelo ya me morena. O ele selelo sa me tlhoko. Nkutlwe ka fa boikanyegong jwa gago le ka tshiamo ya gago. Me o seka wa seka le motlhanka wa gago, gonne ga gona mophedi ope yo o siameng fa pele ga gago. Gonne maaba o bogisa mowa wa me, o gateletse bophelo jwa me fa fatshe. O nkagisa mo lefifing jaaka bona ba ba swetseng ruri. Mowa wa me o a felelela. Pelo ya me e gatsetse mo teng ga me. Ke gakologelwa malatsi ya bogologolo. Ke akanya tsotlhe tse o di dirileng. Ke gopola ditiro tsa diatla tsa gago. Ke o tlololela mabogo kwa go wena. Mowa wa me o go nyoretswe jaaka lefatshe le le omeletseng. Sela. Morena a kofa o nkutlwe. Mowa wa me o a idibala. Semphitlhele sefatlhego sa gago, gore ke seka ka nna jaaka bona ba ba fologetseng kwa moleteng. Nkutlwise bopelonomi jwa gago mo mosong, gonne ke ikantshe wena. Nkitsise tsela e ke tshwanetseng go e tsamaya, gonne ke tsholeletsa mowa wa me kwa go wena. Nkgolole mo babeng ba me morena. Ke tiketsa ka wena. Nthute go dira se se go natefelang, gonne o modimo wa me. A mowa wa gago o molemo o nkgoge mo tseleng e lekalekanyeng. Morena mphidise ka ntlha ya leina la gago. O ntshe mo pitlaganong ka tshiamo ya gago. Me o nyeletse baba ba me ka fa bopelonoming jwa gago. Me botlhe ba ba ntwantshang o ba bolae, gonne ke motlhanka wa gago. Pesalome ya 144. Thapelo ya go fenya le setshwantsho sa lesego le le kwa pele. Pesalome ya ga Dafita. A go bakwe morena lefika la me, yo rutileng diatla tsa me go tlhabana le menwana ya me go lwa. E bong montlhomogela pelo le montshireletsi, momphemedi le mompholosi. Thebe ya me le yo ke mo ikanyang, yo tsenyang morafe wa me mo taolong ya me. Morena, kana motho ke eng
fa o mo itse, le ngwana wa motho fa o mo tlhokomela. Motho o tshwana le pudulo fela, malatsi a gagwe a feta jaaka moriti. Morena, sekamisa legodimo la gago o fologe, ama dithaba gore di kue musi, gadimisa legadima mme o ba phatlalatse, roma metsu ya gago o ba tseanye. Ntsha mabogo a gago o le kwa godimo, o nkinole, o ntshwatole mo merwaleleng, mo diatleng tsa baeng, ba melomo ya bona e buang maaka, ba diatla tsa bona tse di jang e leng tsa tsietso. Modimo, ke tla go opelela sefela se sešwa, ke go leletsa harpa ya dithapo di le 10. Ke wena yo nayang dikgosi phenyo, yo falodisang Dafita motlhanka wa gago mo tšhakeng e senyang. Ntshwatole o nkgolole mo diatleng tsa baeng, ba melomo ya bona e buang maaka, ba diatla tsa bona tse di jang e leng tsa tsietso. A bo morwa rona ba nne mo bokaong jwa bona jaaka ditlhatsana tse di godisitsweng, le bo morwadi a rona ba nne jaaka maotwana a sekhutlo a setilweng ka fa mokgweng wa kago ya matlo a borena. A difala tsa rona di tlale, go ntshiwe mefuta-futa ya dijo mo go tsona. A difutshane tsa rona di ate ga dikete, di ntsifale ga dikete tse 10 mo mafulong a rona. A dikgomo tsa rona di tsale di se folotse, go se nne nyelelo le seng go lelela kotsi mo dipatlelong tsa rona. Go se go morafe o dirafalelwang ke tseo, go tlhogonolo morafe o morena e leng Modimo wa wona. Pesalome ya bo 145. Tlotlo ya bogolo jwa Modimo le molemo wa ona. Sefela sa pako sa ga Dafita. Modimo wa me, ke tla go godisa, kgosi. Ke baka leina la gago ka gale le ka bosakhutlhing. Ke tla go baka ka letsatsi lengwe le lengwe. Ke tumisa leina la gago ka gale le ka bosakhutlhing. Morena o mogolo, o tshwanetse go bakwa thata. Bogolo jwa gagwe ga bona tlhotlhomiso. Losika longwe lo tla boka ditiro tsa gago mo go longwe. Ba tla bolela ditiro tse di thata tsa gago. Ke tla bua ka ga phatsimo ya borena jo bo galalelang jwa gago le ka ga ditiro tse di gakgamatsang tsa gago. Bona ba tla bua ka ga thata ya ditiro tse di boitshegang tsa gago, mme nna ke tla bolela bogolo jwa gago. Ba tla utlwa tsa tumo ya molemo o mogolo wa gago, ba dudueletsa tshiamo ya gago. Morena o boitshwarelo le boutlwelo botlhoko, ga a fele pelo, o mogolo ka bopelotlhomogi. Morena o molemo mo go botlhe, boutlwelo botlhoko jwa gagwe bo kame ditiro tsotlhe tsa gagwe. Morena, a di bopiwa tsotlhe tsa gago di go leboge, a baratwa ba gago ba go bake. A ba bolele kgalalelo ya bogosi jwa gago, ba bue ka ga thata ya gago, gore ba itsise bana ba batho ditiro tse di bonatla tsa gago, le kgalalelo e phatsimang ya bogosi jwa gago. Bogosi jwa gago ke bogosi jo bo senang bokhutlo. Puso ya gago e nna go ya tshikatshikeng. Morena, o tshegetsa botlhe ba ba wang, o tsosa botlhe ba ba obegileng, matlho a ba botlhe a lebile wena, mme o ba naya dijo tsa bona ka nako e lebanyeng. O huporolola seatla sa gago,
o kgorisa diphedi tsotlhe ka natefo. Morena o siame mo ditseleng tsotlhe tsa gagwe, o pelonomi mo ditirong tsotlhe tsa gagwe. Morena o gaufi le botlhe ba ba mmitsang, botlhe ba ba mmitsang ka boammaaruri. O dirafatsa keletso ya bona ba ba mmoifang, o utlwa selelo sa bona a ba thusi. Morena o boloka botlhe ba ba mo ratang, mme baikepi botlhe o a ba nyeletsa. Molomo wa me o tla bolela pako ya morena. A diphedi tsotlhe di galaletse leina le le boitshepo la gagwe, ka gale le ka botsakhutlhing. Pesalome ya 146. Modimo o e leng mothusi o le osi wa boammaaruri. Haleluya! Baka morena wena mowa wa me. Ke tla nna ke galaletsa morena ke ntse ke phela. Ke tla nna ke opelela Modimo wa me ke santse ke leyo. Lo seka lo ikanya barena, le seng ngwana wa motho yo go senang thuso epe mo go yena. Fa mowa wa gagwe o tswa, o boela gape kwa mmung wa gagwe. Maikaelelo a gagwe a fele ka lone letsatsi leo. Go se wena yo Modimo wa ga Jakobe e leng thuso ya gagwe, yo tsholofelo ya gagwe e leng mo go morena, Modimo wa gagwe, yo dirile legodimo le lefatshe le lewatle le tsotlhe tse di mo go tsona, yo bolokang boammaaruri ka bosakhutlhing, yo direlang bapatikwi tshiamo, ba ba tlala a ba fe dijo. Morena o golola bagolegwi. Morena o foufulola difofu. Morena o tsosa ba ba obegileng. Morena o rata basiami. Morena o boloka baeng. O gomotsa dikhutsana le batlholagadi. Mme tsela ya baikepi yona a e kgopamisi. Morena ke kgosi ka bosakhutlhing. E bong Modimo wa gago Sione, go ya tshika-tshikeng. Haleluya! Pesalome ya 147. Pesalome ya Pako. Galaletsa morena, gonne go pila go leletsa Modimo wa rona. Go monate. Sefela sa Pako se tshwanetse. Morena wa ga Jerusalema o phutha balelekwi ba Israele, o fodisa ba ba dipelo di phatlogileng, o fapa dintho tsa bona, o tlhomamisa palo ya dinaledi, tsotlhe o di taya maina. Morena wa rona o mogolo, o thata e kgolo, tlhaloganyo ya gagwe ga e kake ya lekangwa. Morena o kakatlolola ba ba pelonolo, mme baikepi bona o ba digela fa fatshe. Tlhabela morena sefela sa tebogo, opelela Modimo wa rona ka harepa. Ona o apesang legodimo ka maru, o baakanyetsang lefatshe pula, o medisang bojang mo dithabeng, o nayang diruiwa dijo tsa tsona, le magakajane fa a lela. Ga o natefelwe ke thata ya pitsi, ga o kgatlhwe ke dikgoka tsa monna. Morena o kgatlhwa ke ba ba mmoifang, ba ba solofetseng bopelonomi jwa gagwe. Jerusalema, galaletsa morena, Sione baka Modimo wa gago. Gonne o thatafaditse mephakarego ya mejako ya gago, o tshegofaditse bana ba gago mo go wena. Ke yona o nayang lefatshe la gago kagiso, o go jesang mabele a nang le moko. O romela taolo ya ona kwa lefatsheng. Lefoko la ona le siana thata. O tlhotlhora semathana jaaka bobowa,
o gasa serame jaaka molora, o latlhela sefako sa ona jaaka dikgapetla. Ke mang yo o ka itshokelang letsididi la ona, o roma lefoko la ona, o di gakolose, o fokisa phefo ya ona, metsi a ele. O itsise Jakobe lefoko la ona, o itsise Iseraele melao ya ona le dithulaganyo tsa ona. Ga o ise o ke o direle morafe ope jalo, mme dikatlholo tsa ona ga ba di itse. Halleluja. Psalome ya 148. A dibopiwa tsotlhe di bake Morena. Halleluja, baka Morena lo le mo magodimong. Mmake lo le mo mafelong a godimo. Mmake lona baengele ba gagwe botlhe. Mmake lona masomosomo a gagwe otlhe. Mmake lona letsatsi le ngwedi. Mmake lona dinaledi tsotlhe tse di phatsimang. Mmake lona magodimo a magodimo le metsi a leng kwa godimo ga magodimo. A di bake leina la Morena, gonne o laotse, mme tsa tlholega. Mme o di tlhomamiseditse ruri, o beile molao o di sa kakeng tsa o tlola. Baka Morena lo le mo lefatsheng, lona dikgwanyape tsa mawatle le madiba otlhe. Le wena molelo le sefako, le semathana le mosi le phefo ya ledimo, le le dirafatsang lefoko la gagwe. Lona dithaba le dithabana tsotlhe, lona ditlhare tse di ungwang, le meseteri yotlhe, lona diphologolo le diruiwa tsotlhe, lona dilo tse di gagabang, le lona dinonyane tse di diphuka, lona dikgosi tsa lefatshe le merafe yotlhe, lona dikgosana le baatlhodi botlhe ba lefatshe, lona makau le lona makgarebe, lona batsofe mmogo le bana. Botlhe a ba bake leina la Morena, gonne leina la gagwe ke lone fela le le godileng. Borena jwa gagwe bo mo lefatsheng le mo legodimong. O godiseditse morafe wa gagwe lonaka, ke se se bokwang ke batlhomogelwa botlhe ba gagwe, e bong ba Iseraele, morafe o gaufi naye. Halleluja. Psalome ya 149. Sefela sa pako le sa tšhaka ya tlhabano. Halleluja. Opelelang Morena sefela se sešwa le pako ya gagwe mo phuthegong ya baratwi. A Iseraele a itumelele modiri wa gagwe. A bana ba Sione ba dudueletse kgosi ya bona. A ba bake leina la gagwe ka dipina. Ba mo leletse moropa le harepa, gonne Morena o natefelwa ke batho ba gagwe, o kgabisa ba ba pelonolo ka pholoso. A baratwi ba letse megolokwane ka tlotlo, ba duduetse ba le mo malaong a bona. Dipoko tsa Modimo di le mo melomong ya bona, le tšhaka e magale mabedi mo diatleng tsa bona. Go dirafatsa pusoloso mo ditšhabeng le dipetso mo merafeng, go golega dikgosi tsa yona ka diketane le batlotlegi ba yona ka mefiri ya tshipi, go dirafatsa mo go bona katlholo e kwadilweng. Seo ke tlotlo ya baratwi ba gagwe. Halleluja. Psalome ya 150. Halleluja. Halleluja, baka Modimo mo felong ga ona ga boitshepo.
o bakeng mo loaping lwa thata ya ona, o bakeleng ditiro tse dikgolo tsa ona, o bakeng ka fa bogolong jo bo tletseng jwa ona, o bakeng ka tumo ya dinaka, o bakeng ka harepa le serankure, o bakeng ka moropa le ka dipina, o bakeng ka dikwadi tsa dithapo le ka ditlhaka, o bakeng ka diphaphatsana tsa motinyane, o bakeng ka diphaphatsana tsa moporo, a tsotlhe tse di nang le mowa di bake Morena. Haleluya.